olvide. Yeah. Oye, mi amor. A ver, para yo que ni una bulla, 1, 2, 3, esa bulla. Esperemos que te haya gustado nuestro show. Esperemos que te haya gustado nuestro show. Eddie. ¿Ya se cansaron? ¿Ya se cansaron? A ver, brincando, arriba, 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 arriba. Hey, hey, hey. Arriba, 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 arriba. Rock and roll de los 80. De los 80, 60, 70. Caballeros, ven un ratito por ahí, ya quieren bailar. Otros
nosotros sí podemos complacer a los que están hasta allá, a los que están hasta aquí, también, ¿por qué no? Si están bailando, gozando bonito, no se preocupen, señor, ya está pagado, esa alarma no pasa nada, ¿ok? Un poquito de humo. Y bueno, para los que están hasta allá en la barra, que sigan bailando, ¡sale! Hierro pariente, vamos a bailar, dice. Véngase lo que están hasta allá atrás, hasta allá, hasta allá. Vengan los saludos para mi tía Catalina Victoria Ramírez y mis tías hasta allá en el cielo, que Diosito me los cuide, y mi abuelita María. Ya mandaste un papel escrito con letras de oro para que sepas lo mucho que te quiero y que se la saben, si lo ves medio raro, por el llanto que lloro. Arre, arre con la que barre, arre primo. Por tu te despreciaste, para ti no valgo nada. Te deslumbro más el oro que el amor que yo te daba, pero el recuerdo que llevas, ese no lo borra nada. Para el amigo Juan Ramírez y mi esposa, la señora Elena González, a los padrinos principales, el amigo Misael Mendoza y su esposa, la señora Virginia Figueroa. Las heridas de amor que sufrí en tu corazón están muy curadas. Para Aramis, Mario, Brian, Elliot, Eliel Morales.
Ramírez. Venga, felicidades por su hija. Oye, manténla largos. Eso. Para mi comadre Teresa, mis ahijados. Mi compadre Hermilo.